Аԥсны абеиарақәа ируакуп Аҟәатәи аботаникатә баҳча. 175 шықәса раԥхьа зышьаҭа кыз абаҳчаҿы иахьа ирызҳауеит хыԥхьаӡара рацәала иуникалтәу аҵиаақәа. Ҳтәылаҿы Аҟәатәи аботаникатә баҳча аиубилеи иазку аконференциа амҩаԥгара анаԥшьырга, уи алахәхаразы агәаҳәара аадырԥшит Аԥсны анҭыҵынтә аҵарауаа. Аԥышәарақәа еимаадоит, ҳаицхыраауеит. Ара ишәа ишгәашәҭаз еиԥш, анаукаҿы, абиологиа аганахьала аԥышәара дуқәа змоу, урҭ дара игәарҭоит ҳаусумҭақәа, ҳҵиаақәа рыҟазаашьа, нас ҳнаукаҿы ҳаусумҭақәа иҳагу иҳабзоу ибаҳҳәоит. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа аконференциа алахәылацәа рахь Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иааишьҭыз ашәҟәы даԥхьеит. Уи аҿы иазгәаҭан Аҟәатәи аботаникатә баҳча иуникалтәу аботаникатә ҭҵаарақәа ишырҭыԥу, аҵарауаа имҩаԥырго аусурақәа ртәы шыркьыԥхьуа Аԥсны анҭыҵ иҭыҵуа анаукатә ҭәыжьымҭақәа рҿы. Акыр иаԥсоу ҳҵарауаа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аиубилеитә конференциа аартра, ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, аихьӡара ҿыцқәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба. Аԥсны анаукақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа аботаникатә баҳча аиубилеи аҵарауаа ирыдныҳәало игәалаиршәеит, Аџьынџьтәылатә еибашьраан абаҳча ааха ӷәӷәа шаҭазгьы, аусзуҩцәа ишрылшаз уи аиҭашьақәыргылара, иҵҩааз аҵиаақәа ҿыц ршьапы акра. Аԥсуа академиа иаҵанакуа аинститутқәа жәба рахьтә қәрала шәара зегьы шәреиҳабуп. Гәадурала исҳәоит, жәытәнатә аахыс традициала иаажәго, шәара шәусурала, шәыҭҵаарақәа рыла ишәырбеиеит, ишәырԥшӡеит Кавказ зегьтәи аботаникатә ҭҵаарадырра. Иџьоушьаша, иахьатәи шәиубилеитә шықәса рықәшәеит шәара ишәтәу егьырҭ аиубилеитә рыцхәқәагьы: Аҟәатәи адендропарк 120 шықәса ахыҵра, аботаника-флораҭҵааҩ, адунеи зыхьӡадыруа аҵарауаҩ Альфред Алықьс-иԥа Колаковски 110 шықәса ихыҵра, акыраамҭа аботаника аинститут анапхгара азҭоз, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахыҵхырҭаҿы игылаз, еицырдыруа аҵарауаҩ, академик, аԥсуа жәабжьҳәаҩ нага Грышьа Аиба иԥа Гиви Аиба 85 шықәса ихыҵра. Аконференциа иалахәыз Урыстәыла, Венгриа, Великобританиа, Австралиа, Ермантәыла уҳәа рҟынтә аҵарауаа, иахьатәи аботаникатә баҳча аусзуҩцәа адныҳәаларақәа рыдагьы ирзааргеит ртәылаҿы иҭрыжьыз аҭҵаарадырратә шәҟәқәа, еихарҳаша аҵиаақәа уҳәа имаҷымкәа аҳамҭақәа. Ари аконференциаҿы ирацәан Ҟрым ахаҭарнакцәа. Едуард Гәбаз игәалаиршәеит, Аҟәатәи аботаникатә баҳча анышьаҭаркуаз раԥхьатәи аҵиаақәа шаагаз хаҭала Ҟрымтәи Никитсктәи аботаникатә баҳча аҟынтә. Аҟәатәи иаарту аинститут аректор Валери Кәарҷиа иҳәеит астудентцәа рхы ишадырхәо аԥсуа ҵарауаа рыҭҵааратә шәҟәқәа. Ари ауҭыԥ аҿы иахьа ҳара, сара, Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы аус ахьаауа, ҳарҵаҩцәа, ҳастудентцәа, иахьа-уаха абарҭ аҵарауаа рҭҵаарақәа рхы иадырхәоит алекциақәаҿы, аҭҵаарадырраҿы. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә иубилеитә конференциа мҩаԥысуеит сентиабр 10-нӡа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаахоит апленартә еилатәарақәа, аиҿцәажәарақәа, Аԥсны аҳәырԥсарақәа рахь аныҟәарақәа. Ахыркәшамҭазы ирыдыркылоит арезолиуциа. Аботаника аинститут аиҳабы Едуард Гәбаз иажәақәа рыла, уа иарбахоит еизаз аҵарауаа рылкаақәа, аботаникатә баҳча аусура аиӷьтәразы рабжьгарақәа. Амра Мҷыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра.